Komisaun C Parlamentu Nasionál aprova ona relatóriu paresér kona-ba orsamentu retifikativu 2026. Iha kinta-feira, sei tama ba diskusaun jeneralidade. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika iha Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, ba jornalista sira tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ohin Komisaun C halo aprovasaun ba relatóriu paresér ne'ebé iha relasaun ho orsamentu retifikativu 2026, ne'ebé governu hatama ho pedidu urjénsia. Iha proposta orsamentu retifikativu ne'e, medida ne'ebé governu introdús, rezerva ba subsídiu ba kombustivel, millaun 3 ba Ministériu Interiór, inklui balun aloka ba Ministériu Agrikultura, hodi prevee ba ai-han sira, no orsamentu ne'e la viola regras Konstituisaun RDTL no rejime legál sira. Portantu, iha kinta-feira bainrua, tama ona ba diskusaun no votasaun jeneralidade, hodi hakat kedas ba espesialidade iha loron tolu tuirmai. Atu nune'e iha loron 5 fulan Juñu tinan ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál bele submete ona ba Prezidente Repúblika atu halo promulgasaun. Orsamentu ne'e la foti husi fundu petrolíferu, maibé mai husi reseitas doméstika no ajustamentu husi kada ministériu sira. Ita-boot sira hatene katak medidas lubuk boot sira ne'ebé maka governu introdús iha orsamentu retifikativu ne'e, ita-boot sira hatene hela. Ita tau rezerva ba ita-nia subsídiu ba kombustivel sira, ita tau mós rezerva ne'ebé mak iha, subsídiu ba kombustivel, ita tau mós 3 milhões ba Ministériu Interiór, ita tau mós ba agrikultura para ai-han ne'ebé mak bele prevee iha ne'ebá. Buat lubuk ida ne'ebé mak ita tau, entaun, buat ida-ne'e mak ami aprova ami-nia relatóriu paresér ne'e, hatudu katak orsamentu ne'e la viola nein regras ida, la viola Konstituisaun, la viola rejimentu legál. Entaun, ne'e, husi ami maka ne'e de'it, tuir kalendáriu, bainrua, tanba aban maka, aban feriadu, entaun bainrua maka ita iha diskusaun aprovasaun jeneralidade loron ida de'it. Dia seguinte, sesta-feira, sesta, segunda, tersa, loron tolu, ita sei tama iha espesialidade, ita espera katak loron tolu ne'e tenke aprova. Portantu, aprovasaun ba relatóriu paresér ne'e pasa ho votu a favór lima, abstensaun haat no kontra zero. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.